dan teumakot keupada keumatian. Ya deuh maté ekonomi, maté pangkat, maté jabatan, sehingga uroe nyoe terbukti bak Allah, bèk peugah bak Facebook. Uroe nyoe bèk peugah lé bak media nyang inong-inong pih sama. Lôn kalon bak beuranda Facebook kan. Yang beras udah habis. Alangkah sayang, lheueh neupajoh bu hana neujép ié takot ueh. Meunyoe ueh, hana peue-peue takot duek ula. Ayah yang berbahagia, ho ka iplueng nan tuho. Peue jeuet ka jiôh that iplueng. Yang pertama susah han seunang-seunang. Nyoe sambongan hadis bunoe. Peue peunyakét nyang geubi bak umat Islam? "Wa mal wahnu ya Rasulullah?" "Hubbud dunya wa karahiyatul maut." Cinta keu donya dan teumakot keumatian. Masalah cinta ilée. Nyoe trép malam nyoe. Baru teungoh 12. Teungoh 11. Berarti lagée lôn peugah bunoe, insya Allah po-po suboh lahé Nabi, nanti baru tapeugah masalah lahé. Ya, dan tapeugah masalah lahé, tapeugah lé masalah hadis Nabi. Kan jeuet meunan kan? Jeuet poh 5 tawoe. Jeuet. Poh 12 lôn ngon. Kah. Hubbud dunya wa karahiyatul maut. Yang pertama, cinta geutanyoe keu donya, umat Islam bak akhé jameun cinta keu donya. Nyang phon ureuëng cinta keu donya geubi lom peuet boh peunyakét. Susah han seunang-seunang. Nyang keudua, gasien han kaya-kaya. Tanyoe sabe-sabe meurasa droe teuh gasien. Igob ka ibloe Honda dua boh, tanyoe barô ék tabloe saboh. Igob ka ibloe moto, tanyoe gohlom ék tabloe. Igob ka ibloe tanoh blang dua krek, tanyoe barô sikrek. Meurasa geutanyoe gasien sabe-sabe daripada ureuëng laén. Nyang keulhée, heuet han trok-trok, heuet tanyoe han trok-trok, uroe nyoe meuheuet teuh keu bajée Gamis, singoh ka meuheuet lom teuh keu bajée Jumaat, lusa ka meuheuet lom keu bajée laén. Seb han seb model nyoe, abéh model nyoe, bloe model jéh. Pokok jih, heuet, nyang heuet tanyoe beuteucapai sabe-sabe. Nyoe nyang keulhée. Nyang keupeuet, ureuëng cinta keu donya geubi lom peunyakét neupeugah lé Nabi. Nyang keupeuet adalah sibok han abéh-abéh. Ikuek manok, sampoe ikuek lom manok. Sibok geutanyoe sabe-sabe. Nyang jak u blang sibok jak u blang. Abéh seumula preh keumeukoh, abéh keumeukoh pula lom, abéh seumula keumeukoh lom. Na piôh? Hana. Pajan piôh? Meupiôh keudroe. Arti jih is dead. Nyan nyang peurtama. Nyang keudua, nyang jak u kantô poh 8 tamong, poh 5 teubiet, poh 8 tamong, poh 5 teubiet. Nyang meukat meunan cit, poh 8 buka, poh 7 tôp, poh 6 tôp, poh 8 beungoh buka, poh 6 tôp. Na piôh? Nyan pih hana. Pajan piôh? Meupiôh keudroe. Arti jih, meunyoe lheueh geubuka, meuninggai hana geuteumé tôp. Meunyoe lheueh geutôp meuninggai, sama deungon hana meuteumé lé buka. Nyoe peuet boh peunyakét meunyoe geutanyoe cinta keupada donya bak akhé jameun, neupeugah lé Baginda Rasul. Nyang keudua, pada peunyakét wahan bak umat Islam, wa karahiyatul maut, dan teumakot keupada keumatian. Ya deuh maté ekonomi, maté pangkat, maté jabatan, sehingga uroe nyoe terbuktilah siapa dia yang akan menjadi ketakutan terhadap jabatan. Padub uroe nyang ka likot, konser di Banda. Soe na beurani keuneuk that? Hana beurani. Bahkan hingga di Aceh terjadi konser. Padub uroe nyang ka likot, ulama geutanyoe, sesepuh ulama meninggai wabak Allah. Tidak menghargai, menghormati ulama kita wafat wabak Allah. Kenapa terjadi konser di Banda Aceh dua uroe nyang ka likot? Karena meunyoe jipeubuet meudeh, takot maté jabatan, takot maté pangkat, takot gadoh seumike keu droe-droe. Mak nyang meutuwah, ayah nyang berbahagia. Nyoe ka trok, nyoe adalah ribuan tahun yang silam. Ini adalah gambaran ramalan daripada Rasulullah. Ternyata hari ini terbukti ramalan baginda Rasul ka trok uroe nyoe, ka terjadi bak geutanyoe umat Islam geutanyoe uroe nyoe. Peugah teuk tanyoe, peugah teuk mulod rata sagoe, rata peunjuru peugah mulod geutanyoe uroe nyoe. Weueh takalon kadang-kadang tidak menjadikan kepribadian baginda Rasul untuk meneladani daripada akhlak baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mak nyang meutuwah, ayah nyang berbahagia. Nyoe tatamong lam bab peuraya uroe lahé Nabi. Walaupun gohlom lahé Nabi, ka jeuet tapeugah laju. Mak nyang meutuwah, ayah nyang berbahagia. Lahé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membuat makhluk di dalam dunia, yaitu rahmatan lil alamin. Soe Nabi, siapa baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam? Dia adalah makhluk yang paling mulia yang neupeujeuet lé Allah, yang neupeulahé keunoe u donya untuk menjadikan rahmat bagi sekalian alam. Saleuem kamoe ateueh Nabi, saleuem kamoe keu Rasulullah, droeneuh keuh cahya umat, peuneurang di akhé masa, rindu kamoe keu droeneuh Muhammad, neubri syafaat 'oh akhirat teuma, rindu até ngon jaroe mumat, keu droeneuh wahai Muhammad, kamoe that cinta. Na rindu neuh mak keu Nabi? Na rindu neuh keu Nabi? Ureuëng agam na rindu keu Nabi? Na rindu? Nyoe rindu, mari malam ini kita buktikan yang bahwa hati kita semua rindu terhadap baginda Rasul. Geutanyoe tameuseulaweuet sigoe kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu wasallam. Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Ya Allah, neubri ya Allah, kamoe nyang hadir nibak teumpat nyoe, nyang hadir nibak malam nyoe, ya Allah, neubri ya Allah, deungon beureukat mukjizat Nabi Muhammad, neupeurumpok kamoe, ya Allah, singoh bisa berjabat tangan dengan baginda Rasul di dalam syurga Droeneuh, ya Allah. Amin ya rabbal alamin. Na galak meurumpok ngon Nabi? Na galak? Siuroe padum goe na meuseulaweuet? Hana. Na galak? Padum goe? Hai sabe na. Seulaweuet lôn tanyong kon sabe na. Na neumeuseulaweuet? Kiban neumeuseulaweuet? Hah? Lôn seubayang. Na neumeuseulaweuet. Peue nyang neupeugah lé Rasul na neupeubuet. Nyang beutôi. Meunyoe beutôi neupeungeut lôn, neubi ya Allah nyang peungeut lôn malam nyoe, bék lé meubeudôh bak punggok ateueh tanoh nyan. Beutôi neupeungeut. Beutôi, ha, beutôi geupeugah. Beutôi neupeungeut. Ha, beutôi na, na mantong na beutôi. Mak nyang meutuwah, ayah nyang berbahagia. Mari geutanyoe beuleu untuk tameuseulaweuet, tameulakée bak Allah. Allahumma yassir lana syafa'ata Nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, neubri keu kamoe syafaat Nabi singoh watée di dalam syeuruga Droeneuh, ya Allah, bi barakati syahru maulidin Nabi, beureukat kamoe peurayeuk uroe lahé Nabi. Neumeulakée bak Allah sabe-sabe neumeuseulaweuet keupada Baginda Rasulullah, karena singoh geutanyoe beliaulah nyang akan membantu geutanyoe manakala uroe kiamat teuka. Mak nyang meutuwah, ayah nyang berbahagia, lahé Nabi nibak malam Senin suboh watée teungoh fajar suboh teuka. Nyoe kan, mak, ayah nyang berbahagia. Bak watée keulahiran Baginda Rasul, nyoe arti jih rahmat sekalian alam bagi geutanyoe umat nyang dalam donya. Salah saboh rahmat nyang na lam donya di saat Nabi neupeulahé keunoe u donya. Bak watée malam lahé Nabi, nyang peurtama, tumbohlah cahya lagée sentée keudeh u langét tumboh bak istana Busra dan Kisra. Arti jih cahya peungeutahuan. Sebab kelahirannya Baginda Rasul adalah droeneuh mak ureuëng inong nyang gohlom lahé Nabi na yum. Na yum. Na yum. Ha? Hana. Pajan meuyum ureuëng inong? Watée ka lahé na Nabi, sehingga neukheun lé aneuëk Nabi bak Rasul, "Ayah, keusoe nyang peurtama ulôn takzim ataupun ulôn hormati?" "Keu mak," kheun nyan. "Nyang keudua keusoe lom?" "Keu mak." "Nyang keulhée?" "Keu mak." "Nyang keupeuet?" "Keu ayah." Arti jih, lhée boh mak saboh lhée boh mak saboh kiban lhée? Saboh ayah lhée boh, sama cit. Maksud lôn kon meunan, lhée boh deurajat mak, saboh ayah. Cukup mulia droeneuh ureuëng inong. Dikheun lé seunandong dangdut, "Ibu." Sabar jeuet keunoe. Ka jeuet keunoe. Ci sambung nyoe jeuet. Ibu, ibu, wanita yang mulia, derajatmu tiga tingkat dibanding ayah. Nyoe meunan. Ya, cukup nyoe ban. Nyoe nyan cit jeuet neusambong nyoe. Cit neusambong nyoe siat. Alhamdulillah ala kulli halin wa astaghfirullah min kulli dzambin. Cit ramé-ramé. Jeuet. Nyan payah beujeuet. Meunyoe han jeuet ka paloe tu. Nyan doa di saat trok ja, peubuet trok jamok, trok jamé. Jamé dari pane dari barat. Trok muphom, muphom mak kah? Muphom jamé kah? Nyan doa trok ja, asie neukheun sigoe teuk. Kiban ka tuwoe lôn ayo. Asie neukheun siat. Lôn piôh lôn lé siat. Alhamdulillah ala kulli halin. Alhamdulillah ala kulli halin. Wa astaghfirullah min kulli min dzambin. Watée ka trok jamé nyan, uku ka trok keuh, han? Neukheun ju, "Alhamdulillah ala kulli halin wa astaghfirullah min kulli dzambin." Maka jih neujak beuet, na neujak beuet. Na majelis taklim, na neubeuet mak. Peue tujuan neubeuet? Khuruj min zulumatil jahli. Beuet, taikot beuet adalah tapeugadôh daripada jahé. Bék meuwot-wot tanyoe hana iéleumé. Meunyoe hana iéleumé, takot untuk dihue lé geunteuk sidroe. Na yo na keu geunteuk. Nyoe payah peugah haba bukreue bacut awak droeneuh. Tujuan tanyoe tajak beuet adalah khuruj min zulumatil jahli. Tujuan tajak beuet adalah untuk tapeugadôh jahé, tapeugadôh bangai nibak geutanyoe. Meunyoe hana iéleumé, geutanyoe sayang alangkah sayang seribu sayang. Maka himbauan lôn tuan kepada adék-adék nyang mantong manyak, nyang mantong muda-muda, neuingat pepatah dikheun, pikir di waktu pagi, bekerja di waktu siang, makan di waktu sore, tidur di waktu malam. Nyoe bék lé, nyoe ureuëng tuha hana roh lé. Pepatah nyan uroe nyoe mantong berlaku di saat mantong na keuseumpatan, seulagi geutanyoe mantong ubeuet-beuet, mantong teungoh tameurunoe. Peue makna pepatah nyan? Berpikir di waktu pagi, bekerja di waktu siang, makan di waktu sore, tidur di waktu malam. Meunyoe hana geutanyoe taseumike watée beungoh, peue taneuk keureuja cot uroe? Andai kata keureuja cot uroe hana, sore mau makan apa kita? Watée hana tapajoh makanan seupôt, otomatis tanyoe watée taéh malam teutap mét-mét reudôk lam pruet. Meunan lah peue makna pepatah teuseubut. Tapike tamita iéleumé watée manyak, watée ka rayeuk ka tuha geutanyoe, watée muda geutanyoe takeureujakan, watée tuha tanikmati. Di saat sudah kita menikmati waktu tidur di dalam kubur, kita akan tenang. Watée taéh lam kubu singoh geutanyoe aman, teuntram dan nyaman. Bandum tanyoe singoh akan tawoe bak Allah. Dan uroe nyoe nyang peureulée geutanyoe tateupeue, satu saat geutanyoe juga akan berpisah dengan dunia dan berpisah tuboh geutanyoe dengan nyawa. Pakon uroe nyoe beurani geutanyoe takhém-khém? Karena geutanyoe hana tateupeue nyang bahwa akan trok keumatian keupada geutanyoe. Walikulli ummatin ajal. Setiap manusia ban bandum na bataih. Óh na bataih geutanyoe kaya di saat geutanyoe papa. Óh na bataih geutanyoe teuga di saat teuka sakét. Óh na bataih geutanyoe gasien watée trok teuka. Óh na bataih geutanyoe mulia di saat teuka hina. Óh na bataih geutanyoe udeb di saat teuka maté. Ban bandum geutanyoe tawoe bak Allah. Maka kubu sabe-sabe dipeuingat bak geutanyoe, "Wahai manusia, ana baitu wahdah, lôn nyoe adalah rumoh sidroe. Na peureulée beuleungon, na peureulée beunangan lam Na peureulée mak? Na peureulée keu malam kubu mi? Lazimkan membaca Al-Quran. Nyang keudua, dikheun lé kubu. Nyoe seuruan kubu dipeuingat sabe-sabe bak tanyoe. Singoh nyang hana patéh peue nyoe seuruan kubu meunan, neujak bak tanoh kosong singoh, neuanggab ju nyoe kubu lôn, neupeuduek pinyueng ju neuéh nan neudeungoe peue na ikheun putan. Nyang keudua, dikheun lé kubu, "Wahai manusia, ana baitu su'ali Mungkar wa Nakir." Lôn nyoe adalah teumpat peurtanyaan malaikat Mungkar dan Nakir. Pakriban takeuneuk jaweueb, "Allahu Rabbi," meunyoe uroe nyoe peurintah Allah geutanyoe langga, suroe Allah hana geutanyoe peubuet, malah larang Allah nyang geutanyoe keureujakan. Pakriban takeuneuk jaweueb, "Allahu Rabbi," Allah Po lôn, meunyoe uroe nyoe peue mantong peurintah Allah tidak kita laksanakan. Pakriban takeuneuk peubuet, takeuneuk jaweueb, "Wa Muhammadun Nabi," Nabi Muhammad nyan adalah Nabi lôn. Meunyoe uroe nyoe cinta geutanyoe keupada Nabi, hanyalah seugilas geutanyoe peugah bak babah sagai. Meumada geutanyoe ucapkan di bibir saja cinta kepada Nabi, akan tetapi tuntunan teuntang peue nyang mantong ka lheueh neukeubah lé Baginda Rasul, seulalu semuanya kita abaikan. Pakriban takeuneuk jaweueb, "Wa ma ikhwani." Ureuëng mukmin nyang inong, mukmin nyang agam, muslim nyang inong, muslim agam adalah saudara lôn. Meunyoe uroe nyoe tanyoe mantong meuputôh taloe silaturahmi, adoe ngon aduen paké, kumun ngon apa cebri, kiban takeuneuk jaweueb, nyan adalah kaum muslimin dan muslimat, mukmin inong dan mukmin nyang agam adalah saudara lôn. Meunyoe uroe nyoe geutanyoe lam gampông sabe keuluwarga tameupaké cebri, maka tujuan tapeugét maulud uroe nyoe nyang meurokon persatuan dan kesatuan nyang ka reuloh lam gampông geutanyoe uroe nyoe, mari bangkitkan kembali. Nyang keudua, taikat kembali tali silaturahmi nyang ka putôh. Meunyoe beurokon geutanyoe beu taibadat keu Allah. Lheueh tapeubuet maulud geutanyoe beumeutamah yakin ibadat kepada Allah. Artinya, momentum maulid kali ini beu le perubahan daripada maulud-maulud nyang ka beurlalu. Meunyoe sigohlom maulud geutanyoe beu taibadat, lheueh maulud beumeutamah yakin taibadat. Meunyoe gohlom maulud geutanyoe hana tacok sudi teuladan Baginda Rasul, maka lheueh maulud lé geutanyoe tacoklah sudi teuladan daripada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hai mak, hai, teungoh 12 keunoe ni. Hana awak ni. Hana kuteupeu peugah lé nyoe. Tahe dia awak nyoe. Mak nyang meutuwah, ayah nyang berbahagia. Nyang keulhèe dikheun lom lé kubu. Nyoe atai maneuek-maneuek laju. Lam lhèe na lhèe, lam peuet na peuet. Nyoe meunan cit. Nyang keulhèe dikheun lom lé kubu. Wahai manusia, ana baitu minat turab. Lôn rumoh seupôt. Na peureulèe beupeungeuh. Na peureulèe beupeungeuh mak lam kubu. Na peureulèe beutanyoe beupeungeuh di saat beurada di alam kubur. Beuseuring geutanyoe seumbahyang tahajud nyang peurtama. Beudôh teungoh malam peugah hai bak Allah, lakèe bak Allah, "Ya Allah, ya Rabbi, neubi udép lôn beuseunang beubahgia, ya Allah, beuék beuleupah lôn keudéh u Tanoh Suci." Peugah-peugah hai bak Allah, meungadu pada Allah, bermunajat kepada Allah. Deungon geutanyoe seuring taseumbahyang salat tahajud, insya Allah geutanyoe akan teungoh di saat berada di alam kubur. Peugah bak Allah, bèk peugah bak Facebook. Ureueng nyoe bèk peugah lé bak media, nyang inong-inong pih sama. Lôn kalon bak beranda Facebook kan. Yang beras udah habis. Keupeue tapeugah bak Facebook, breueh ka habéh. Breueh ka habéh, tajaweueb keudè. Nyoe trok bak breueh ka habéh, peuék bak media. Peugah hai bak Allah keudè, "Ya Allah, lôn hana ngon bloe breueh singoh, ya Allah. Neubri, ya Allah, kemudahan raseuki untuk suami lôn." Watèe geubeurangkat suami, tameu'ah dosa, tameudoa keupada suami. Neubri, ya Allah, suami lôn neupeumudah raseuki nibak uroe nyoe, ya Allah. Paleng tidak, adak hana leubeh beusép meumada untuk kamoe pajoh bacut ala kadar bacut sapo ngon keuluwarga, ngon aneuk miet, ya Allah. Peugah hai bak Allah, beudôh teungoh malam bermunajah di hadapan Allah, mengadu kepada Allah. Insya Allah, sering geutanyoe talaksanakan salat tahajud akan terang di saat berada di alam kubur. Yang kedua, peureulèe mangat peungeuh lom lam kubu. Beuleu tameuseudeue, beuleu meuseudeue, tapi seudeukah bèk siri. Ha, sabab tanyoe kriet. Kriet tanyoe nibak ibadat untuk akhirat kriet. Kriet putôh mulai dum. Nyan tiep pan ceureubeung meudoa, "Ya Allah, ya Tuhanku, neubri peumudah raseuki meulipat dan raseuki neubri, ya Allah, bri lôn lom dan neubri, ya Allah, beutamong syeuruga." Cibèe. Pane tamong lam syeuruga ceureubeung, tapike syeuruga nèk teupèk-pèk. Nyan laén lom, nasi nyang dara-dara. Neubri, ya Allah, peumudah raseuki, neubri, ya Allah, beumeureumpok lakoe. Ceureubeung. Watèe meureumpok lakoe, lakoe ceureubeung. Nyang saboh model tu laén lom. Ya Allah, ya Tuhanku, neubri, ya Allah, peumudah raseuki. Neubri, ya Allah, beupeungeuh lam kubu. Cibèe. Ceureubeung han peungeuh lam kubu, meulilén uroe nyoe han meurumpok lé. Teukeudi meurumpok lilén sibak ceureubeung, wagée pot lé angén, kalén. Paleng kureueng. Ya, kan teudong. Tuh, rubée. Nyoe barô peungeuh lam kubu. Seupôt lam kubu nan teuoh seupôt. Seupôt kiban takeuneuk seupôt. Ti, hana meutateuoh kheun pih. Pokok jih seupôt that-that lam kubu. Meunyoe geutanyoe tanpa amalan sedikit pun, maka akan hancur, akan menderita geutanyoe di saat berada di alam kubur. Bèk ta-anggap lé geutanyoe nyang geukheun deungon azab kubu dicoh lé kala, dicoh lé lipeu, kon nyan mak. Kon nyan nyang geukheun deungon azab kubu, tapi hakikatnya daripada azab kubu, dirapat bumoe rot nun, dirapat bumoe rot wie, beureutoh rusok nun, beureutoh rusok wie. Isinan keuh, itu biet ulée geutanyoe trap trok beureutoh rusok. Nyan lagèe nyan, hana teubiet ulôn. Watèe beureutoh, trap trok su, isinan lah iteubiet su. Rabbana akhrijna na'mal shalihan. Ya Allah, neupeuteubiet lôn siat, ya Allah, han ék lôn theun azab kubu, ya Allah. Neupeuteubiet lôn siat mantong, ya Allah. Lôn keuneuk peubuet amal nyang saleh. Amal nyang keuneuk lôn peubuet, ya Allah, bukanlah sembahyang, kon puasa, kon ék haji, kon boh jakeuet, tapi amalan yang tidak lama, yaitu sedekah. Hana talakèe amalan peue laén, tapi tetap sedekah. Al-fikru qabla ribhan wan nadmu ba'dal khusran. Pikir dahulu pendapatan, sesal kemudian tiada berguna. Hana arti lé watèe ka taroh singoh adak ié mata lom, siat mantong talakèe teubiet, hana geupeuteubiet lé. Nyan nyang geukheun deungon azab kubu. Mak nyang meutuwah, ayah nyang berbahagia, lhée boh seruan kubu. Dan nyang keupeuet dikheun lé kubu lom, "Wahai manusia, lôn adalah rumoh dari tanoh. Na peureulée mangat taéh, na peureulée mangat taéh mak lam kubu?" Meunyoe peureulée taéh, mangat taéh lam kubu, mari geutanyoe beuseuring tabaca tasbih salawat kepada baginda Rasul. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Beuseuring lé geutanyoe tabaca tasbih, zikir lain dan sebagainya. Insya Allah geutanyoe akan mangat taéh di dalam kubu dan mudah-mudahan taéh geutanyoe dalam kubu naumatal arus bagaikan tidur seorang pengantin. Mari geutanyoe tapeusiap droe selagi masih ada kesempatan tersebut. Lagée lôn peugah bunoe, teungoh na umu siuroe dua uroe sampoe teuk, mari kita introspeksi diri, mari kita berbenahkan diri, tatamah kadang-kadang na kureueng beurokon, baik di dalam persoalan ibadah kepada Allah dan persoalan tentang berhablum minannas. Teungoh na umu neubri lé Allah, teungoh mantong, teungoh sehat tuboh geutanyoe, sama-sama lé geutanyoe bék tasia-siakan kesempatan tersebut untuk tapeusiap droe geutanyoe tawoe keudeh kepada Allah. Mari dalam kehidupan geutanyoe, fastabiqul khairat, untuk berlomba-lomba daripada kebaikan, karena sigoe-goe kebaikan, wa tazawwadu fa inna khairaz zadit taqwa, sigoe-goe kebaikan hanyalah takwa kepada Allah. Bék taanggap geutanyoe mantong teuga karena syarat maté kon sakét. Bék taanggap lé geutanyoe uroe nyoe lôn teungku mantong muda, syarat maté kon lah tuha. Dum takalon uroe nyoe aneuk muda maté bak jalan lurus, jalan Medan Banda Aceh. Mari geutanyoe tapeusiap droe untuk tawoe bak Allah keudeh. Karena hana nyang hebat lé geutanyoe di lam donya, donya nyoe hanyalah sementara, wal akhiratu khairu wa abqa. Akhiratlah nyang abadan dan abadi. Mari geutanyoe sama-sama untuk taintrospeksikan diri, bila mana terdapat kesalahan dalam udép geutanyoe, mari geutanyoe selagi masih ada kesempatan untuk bertobat, marilah bertobat kepada Allah untuk tapeusiap daripada uroe keumatian. Bék taanggap lé tanyoe uroe nyoe hai teungku, adak maté lom, kon na soe ingat. Na soe ingat. Na aneuk, hana diingat lé aneuk. Lôn bi bayangan saboh, lôn bi contoh saboh. Nyoe dikeunong, yang mati akan dilupakan dan terlupakan. Meunyoe pukon bukti jih, bak taduek neujaweueb ngon até droeneuh maséng-maséng. Tanyoe banmandum na ureuëng syik teuh. Bahkan kadang-kadang na di antara geutanyoe nyang ka hana lé ureuëng syik. Neujaweueb ngon até droeneuh maséng-maséng. Lam sigoe minggu padum goe na peureunah geutanyoe tajak saweue kubu ureuëng syik teuh nyang ka neuwoe bak Allah? Padum goe? Lam sibuleuen padum goe na peureunah neujak saweue kubu ureuëng syik teuh nyang ka neuwoe bak Allah? Nah. Nah. Sithon sigoe. Ya, memang jujur that. Sithon sigoe. Nyan manyét ka hana lé. Manyét teungoh na dikeue mata. Lôn bri contoh. Nyoe ka hana lé manyét, cit ka tuwoe ju sithon sigoe barô na teuingat teuh. Nyoe di saat beurada. Maka jih bèk that neumeuabéh mak, bèk that neumeuabéh abu keu aneuk neuh. Kareuna saboh saat geutanyoe tawoe bak Allah singoh, aneuk nyan kon lah doa nyang dikirém keu geutanyoe, namun aneuk teuseubut nyang diharab bak geutanyoe hareuta. Keu soe neubagi hareuta keu aneuk nyan, peue-peue nyang hak teurimong, nyan nyang diharab bak geutanyoe. Bèk neumeuabéh hingga tinggai akhirat bak neupike untuk keuseunangan aneuk. Di saat geutanyoe ka tawoe bak Allah, watèe geutanyoe ka tawoe bak Allah, le diseumanoe, dipeukapan, dipeuduek ikeue nan. Keuneuk seumbahyang jeunazah. Watèe diseumbahyang jeunazah, dikheun lé adik daripada almarhum, "Abang, neutelepon u dayah siat, neuyue jak santri dayah 50 droe untuk seumbahyang keu mak." Di sinan kheueh pertama sekali kita menangis. Rhot ié mata watèe takalon bak saf phôn hana aneuk tanyoe. Bak saf keudua juga hana aneuk geutanyoe. Saf keulhèe pun hana aneuk geutanyoe. Di sinan kheueh phôn that-that geutanyoe tarhot ié mata. Aneuk teuh nyang barokon nyang taanggab lé geutanyoe, aneuk nyan jeuet keu tungkat óh watèe leumoh geutanyoe. Aneuk nyang tapeurayeuk deungon gaséh sayang, untaian air mata teuh aneuk nyan nyang taanggab jeuet keu panyöt óh watèe seupôt. Aneuk meutuwah nyan di saat ureueng laén diseumbahyang manyét, aneuk nyan hana isajan, hana lam barisan saf teuseubut, namun aneuk teuseubut bak teurakhier moh sagoe pageue laloe keudroe dipiep meurukok. Padahai di saat nyan kheueh nyang membutuhkan sikrek mantong kheueh, "Allahummaghfir laha, ya Allah." Neupeuamphon dosa manyét ureueng syiek lôn. Warhamha, neugaséh sayang manyét ureueng syiek lôn. Tapi aneuk nyang rela geutanyoe berkorban demi aneuk nyan mangat seunang, nyang rela geutanyoe theun kadang-kadang mangat troe aneuk nyan, rela taéh geutanyoe tameujaga malam mangat diéh aneuk teuseubut. Namun aneuk teuseubut jangankan dibaca doa, jangankan dikirém doa keupada geutanyoe, dum manyét dikeue mata tuwoe keu geutanyoe, apalagi ka keudeh taba lampôh jeurat. Nan deungoe mak, bèk neumeuabéh keu aneuk, kon lôn tham kon. Tapi bèk that neumeuabéh keu aneuk, bèk neujak peubloe abéh keu aneuk untuk neujak peusikula aneuk, nyang namun harapan nyang geutanyoe harapkan tidak seperti yang kita harapkan di dalam impian. Aneuk teuseubut singoh juga akan memiliki anaknya sendiri. Bandum geutanyoe na aneuk. Tanyoe uroe nyoe tuwoe teuh keu ureueng syiek nyang ka woe bak Allah. Singoh aneuk tanyoe teutap tuwoe keu tanyoe. Bèk neupeuabéh mak. Meunyoe na tanoh blang keunoe meuseujid neuba ju. Meunyoe peue nyang na neuba ju. Lam arti jih kon lôn tham. Tapi seubatas untuk aneuk lôn cit, bèk ban-bandum, sehingga na lam seujarah na keujadian abéh hareuta teuseubut ureueng tuha nyan geujok ban-bandum bak peundidikan, bak dayah dan bak masjid. Keu aneuk geuh hana geukeubah sapeue, nyan pih salah. Tapi bagilah untuk anak dan bagilah untuk yang membantu kita nanti di alam barzakh. Paleng kureueng ka hana dikirém doa lé aneuk, tuwoe aneuk keu geutanyoe ka tawoe bak Allah. Na harta tersebut yang akan membantu geutanyoe di saat berada di alam kubur. Mak nyang meutuwah, ayah nyang meubahagia, uroe nyoe neusayang keu aneuk, aneuk juga disayang geutanyoe. Droeneuh neusayang keu lakoe, lakoe geusayang keu droeneuh uroe nyoe. Pakon? Karena geutanyoe mantong meumet, mantong meumet-met. Arti jih, hebat tanyoe uroe nyoe, mulia tanyoe uroe nyoe, sayang tanyoe uroe nyoe keu lakoe, sayang lakoe uroe nyoe keu peurumoh, tok karena na nyawöng. Meunyoe hana nyawöng, hana yum lé pangkat, hana yum lé keucantikan, hana yum lé keuhebatan geutanyoe, hana yum lé, hana beurarti juga carông geutanyoe. Contoh, saboh teuk contoh mantong. Abéh contoh nyoe, inoe barô tacontoh pula ilong. Contoh, tatarok laju meuninggai gampông tanyoe Pak Geuchik. Bèk tapeugah Pak Geuchik, takot jadi meuninggai ni kan peugah doa lôn. Tapeugah laju bupati, bupati nyoe miseue contoh. Miseue bupati. Bupati ureueng hebat, nyoe kan. Meuninggai bupati di Aceh Besar, nyoe contoh. Meuninggai bupati di Aceh Besar, tacok manyét bupati lheueh taseumanoe, tapusok ié luweue, tapusok bajèe jas, tapusok peci, pusok kacamata, pusok jeuem, pusok token, pusok sipatu, pusok kupiah, pusok dasi. Tapeuduek ateueh kursi roda. Awak droeneuh na neujak u blang, ban lheueh panen blang. Cok manyét bupati ateueh kursi roda, tulak geuba u rumoh droeneuh. Geukheun, "Hai cupo, nyoe pat na manyét bupati saboh. Neubi tuka ngon padé dua boh eumpang keu lôn neutueng." Manyét bupati. Manyét bupati. Bupati. Hantom lé bupati. Manyét bupati, tuka ngon padé dua boh eumpang. Hana tueng. Arti jih, kehebatan, kecantikan, kekayaan yang kita miliki hari ini, mulia udép geutanyoe, tok karena na nyawa. Meunyoe hana lé nyawa, bèk lé tapeugah manyét bupati, kadang-kadang manyét suami droe sendiri hana yum lé. Lôn bi contoh lôn saboh teuk. Na sayang neuh keu lakoe. Hai mak neuseubut, kadang mantong neukheun dan. Na sayang neuh keu lakoe. Kok brat sayang kan? Ya. Saboh malam. Malam nyoe neuwoe inoe. Teukeudi Allah. Nyoe contoh si. Bèk teuk na nyang jadeh meuninggai, ka neuk peugah doa lôn. Hai mak urusan lôn. Neuwoe dakwah teuk. Sakét ayah aneuk miet droe. Watèe sakét, kheun bak droe, "Hai mak, tagusuk siat dada lôn, cukôp sakét dada lôn. Nyang na lôn pajoh boh iték masin nyoe watèe khanuri bak rumoh Pak Geuchik, meusigoe ngon teungku dakwah. Tagusuk siat." Beudôh tanyoe tagusuk, tapuih minyeuk kayèe putéh, tagusuk, tagusuk, makin tagusuk, makin brat laju-laju. Geukheun, "Hai mai, sang makin brat laju-laju. Tapeuwoe si agam siat, tahôi si agam siat, tayue ba bak puskesmas." Beudôh droeneuh neuhôi aneuk agam neuh, "Hai nyak, Abu geupeugah sakét dada geuh, ka hék lôn gusok ngon minyeuk kayèe putéh, tapi hana kureueng. Geupeugah geuyue ba siat bak puskesmas keudéh u Seulimum." Beudôh ba trok bak puskesmas. Dikheun lé awak peuriksa, dikheun lé dokto, "Ibu, suami ibu keunong seurangan jantung." Watèe neudeungoe meunan kheun seurangan jantung, bak jantung geutanyoe. Ka, keumudian lheueh nyan, lheueh keunong seurangan jantung, dikheun lé awak dokto, "Nyoe suami droeneuh ibu payah tarujuk u Banda Aceh keudéh." Lheueh trok u Banda Aceh, ba, nyoe singkat laju ceurita, ba laju keudéh u Banda Aceh, takheun bak aneuk, "Hai aneuk, tapeugah keudéh u rumoh bak miwa, bak macék teuh ayah ka mak ba keudéh u rumoh sakét Banda, tapeugah neuk babah adoe neuk beuh." Nyan kayue bi iték. Nyan geukheun bak aneuk. Lakoe karab isden, iték teuingat geuh. Nyan ban sayang tanyoe. Trok keudeh rumoh sakét Banda Aceh. Lheueh cék deumi cék, sehingga al-insan bitakbir, wallah bitakdir. Manusia punya rencana, akan tetapi Tuhan yang menentukan. Lakoe geutanyoe, innalillah wa ba'allah. Lheueh dipeubeureh, diikat entang ubon-ubon, entang keueng nyoe diikat dibalot ngon ija putéh, diikat ujong gaki bèk teupréng gaki, diikat jaroe, kemudian ditôb ngon ija dan takheun lé geutanyoe bak aneuk, "Hai aneuk, tatelpon Abua u Lhokseumawe, tatelpon ayah Apacut keudeh u Langsa, tatelpon abang keudeh u Bireuen, tapeugah ayah teuka sakét." Beudôh tanyoe singkat cerita, puwoe lah u gampông keunoe u Lam Panah. Inoe Lam Panah, ureueng gampông inoe ka gabong ngon Pasang Teuratah. Tek matok, tek matok, trok jeunazah peutamong u dalam kama. Di saat jeuem ka poh 2 malam, ureueng tuha, ureueng gampông ka habéh tuwoe, sidroe, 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 gadôh sidroe bandum. Kemudian tinggallah geutanyoe bersama aneuk teuh lam kama. Aneuk teuh jibeuet bak ulèe dua, geutanyoe taduek bak sagoe mari teuh. Kemudian jeuem ka poh 3 ka seungoe laju-laju, aneuk geutanyoe ka teungeut dijak rhah muka, maken jirhah muka, maken teungeut laju-laju, sehingga teungeut aneuk geutanyoe di luwa idéh, tinggai geutanyoe sidroe bak sagoe leumari dan jeunazah suami droeneuh mak teuéh inan dikeue droeneuh. Watèe teuéh jeunazah dikeue droeneuh, kira-kira lôn keuneuk tanyong, kon keu masalah yo. Beda peumikiran ureueng droeneuh ngon peumikiran lôn. Lôn hana lôn tanyong yo. Di saat droeneuh neuduek sidroe lam kama, tinggal bersama jeunazah suami droeneuh sendiri. Watèe neueu ateueh suami droeneuh, ateueh jeunazah sang-sang ka pucat laju-laju. Neueu maken neukeureuléng, sang-sang manyét geukeureuléng ateueh droeneuh. Nyang lôn keuneuk tanyong, neukeujeuet uem simalam beungoh? Hai, neukeujeuet uem simalam beungoh? Neukeujeuet? Neukeujeuet? Jeuet manyét lakoe neuh. Neukeujeuet uem simalam beungoh, neuéh sampéng lagèe biasa? Neukeujeuet? Beuraya neukeujeuet? Ya, neueu ureueng agam. Lam minét gadôh cinta, gadôh seutia teuh. Arti jih peue? Hana yum lé di saat geutanyoe ka hana lé nyawöng. Maka mak nyang meutuah, ayah nyang berbahagia, selagi masih ada kesempatan, pergunakanlah kesempatan tersebut. Semoga kesempatan tersebut tidak akan membuat kita menyesal dan kesempatan tersebut tidak sia-sia geutanyoe di saat berada di alam dunia. Marilah lé geutanyoe sama-sama sigoe himbauan ulôn tuan, momentum Maulud kali nyoe beu perubahan, karena kesimpulan dari perayaan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang pertama, untuk mempersatukan kembali, tapeusaboh droe teuh, bèk lé paké antara sesama saudara, bèk lé paké di dalam gampông geutanyoe. Mari tapeusaboh droe teuh geutanyoe untuk menggapai ridha Allah. Dan yang kedua, meunyoe beurokon tanyoe ka tameudam-dam si A ngon si B paké, uroe nyoe lheueh Maulud bék lé na paké cedre antara adoe ngon aduen, kumon ngon apa. Mari geutanyoe taikat keulayi tali silaturahmi, karena sayang la yadkhulul jannah qati'ur rahim. Han tamong syeuruga ureuëng nyang peuputôh taloe silaturahim. Han tamong syeuruga. Jangankan tamong syeuruga, bau syeuruga pun tidak akan kita bisa menghisapnya. Mak nyang meutuwah, ayah nyang berbahagia, momentum kali Maulid kali nyoe beu le perubahan daripada Maulid nyang ka berlalu. Artinya, marilah sama-sama lé geutanyoe berlomba-lomba fastabiqul khairat untuk mencari kebaikan. Wa tazawwadu fa inna khairuz zadi taqwa. Mari geutanyoe perbanyaklah untuk mencari kebaikan. Segan-gan amal kebaikan hanyalah takwa kepada Allah. Al-fikru qabla ribhan, wan nadmu ba'dal khusran. Pikir dahulu pendapatan, sesal kemudian, tiada berguna. Maka nibak malam nyoe ulôn tuan harapkan kepada droeneuh mak, mari sama-sama geutanyoe untuk tabangkitkan gairah geutanyoe, ibadah geutanyoe kepada Allah, walaupun ka tuha umu geutanyoe, bék beu-o geutanyoe taibadat kepada Allah. Sayang singoh bék sampai geutanyoe keuseumpatan nyang ka neubri lé Allah sia-sia terhadap geutanyoe banmandum. Mak nyang meutuwah, ayah nyang berbahagia. Kemudian harapan ulôn tuan saboh teuk, na himbauan uroe nyoe, mari geutanyoe kadang na harta tersebut, harta nyang jeuet neuwakaf untuk pembangunan dayah dan harta nyang jeuet neuwakaf untuk pembangunan masjid di dalam fisabilillah pada jalan Allah, mari geutanyoe bantu. Dan harta nyang paling berharga adalah aneuk geutanyoe sendiri teuh. Aneuk adalah amanah Allah nyang geutitip bak geutanyoe. Mari geutanyoe pergunakan tajok bak keudè bak teumpat pendidikan agama, karena insya Allah kadang-kadang deungon na aneuk geutanyoe nyang na idéh bak dayah, watèe di saat geutanyoe tawoe bak Allah, aneuk tersebut akan menjadi imam bagi jenazah geutanyoe, dan aneuk tersebut yang akan memimpin doa di saat geutanyoe berada sudah berbeda alam dengan aneuk nyang geutanyoe tinggalkan. Insya Allah, aneuk nyan akan dimeudoa kepada geutanyoe. Kiban dimeudoa lé aneuk nyan? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwwun karimun halimun rahimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba waliwalidina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Ya Allah, ya Rabbi, ya Ilahi, Po lôn Allah, ya Allah nyang meusifeuet deungon salam, asoe gampông lam panah nyoe, ya Allah, beuneugaséh, beuneusayang. Ya Allah, ya Rabbi, ya Ilahi, Po lôn Allah nyang meusifeuet deungon Rahman, neubri ya Allah, asoe gampông lam panah nyoe udeb beuteunteram, aman dan nyaman. Ya Allah, ya Rabbi, ya Ilahi, Po lôn Allah nyang meusifeuet deungon Baqi, neupeumudah kamoe singoh watèe uroe neuyueb sangka baki. Ya Allah nyang meusifeuet deungon Naim, neupeutamong kamoe, ya Allah, dalam syeuruga Jannatun Naim. Ya Allah, ya Rabbi, ya Ilahi, Po lôn Allah, ya Allah nyang meusifeuet deungon Hasyar, neupeulindong kamoe singoh ngon payong Rasulullah di saat beurada di padang mahsyar. Ya Allah nyang meusifeuet deungon Jahim, neupeujiôh kamoe daripada neuraka Jahim. Ya Allah, ya Rabbi, ya Ilahi, Po lôn Allah nyang meusifeuet deungon Kureueng dan leubeh, leubeh dan kureueng ulôn tuan lakée meu'ah. Nyang kira-kira gohlom jih han jeuet keunong doa, hana peue meudoa laju. Ya, nyang kira-kira jeuet doa, cuman alangkah sayang, lheueh neupajoh bu hana neujép ié, takot uek. Meunyoe uek, hana peue-peue, takot duek ulak basoe. Jadi, adak jeuet tabaca, tapeuseulaweuet ilée, bék tapeugah tanyoe.